Nigo yare omogoko omonene maiga yokubwaterana kwaba MCA babere oyobwe ward ya Masige West Jacob Bagaka amono oyobwe ward ya Masige East Michael Mutume ime yabo basi wochamo na koira abana nyangi abana bamura gochakera emyaka 5 wika 12 eri gutambuka wochiase ekegori kende kago kwana ekerokyo gochengera abana abo barukigwa chimia isano asichiwudi echo ibere asensemo ya Nyabisia Bagaka nigo atebabuna abarayi abo bere nigo abaikiranitie engane iyo elioko bakonya abayiboli wetera okwarukia abana abo babo magayo korokia okogani okwo akere twenge gochankaga iga especially ga Nyabisia ena ngocha matanga abantu bamusamaga bante binga Bagaka tutete ko ira abana baitu nyangi ntubwati kibesa na chogo tokonya ngakwana no mheshimiwa Mutume tukaigwana anabeko nyarekana esiba shitokonyora jinsi nini tochi chamo torenta abana baino bari mwatote chikura egere to bayire nyangi bagende barukiwe bozo na barukiwe beti uniformuga egere torenta obwanchani wa Masige East na Masige West abo nigo abolia abana abo gukina n'echimbo chingia eliokoba abarayi bankyo abo asebaewa elieta mubasi 1 twamanyire koruoro twakeire eliete ekiareke egekoro ku mubasi 1 tabanga mubasi 1 amangana yo nigo aegwa okoboko mono mu MCA oyo babwatarana ne wikirania engane iyo Michael Mutume abana bakobago changora iga babegete chianga chimbaliri chikoroki ngatuagwata ne Masige East na Masige West wetera amanyinga ya abana baiga pachi etoiburu muise koligereri atogote banga obono bomo Masige West korubaiga musora nyamache na Bones bayibarase Masige yaitu umuyego yo nigo okeranwa amono mo governor we county ya Kisii Paul Simba Arati aba MCA amo nabarayi bande Umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati adiga atebamuna serikali ya nigo ya chakiro bwagachi bwechipara chikilomita chimia inye ase chi ward chonsi chi emerongo enene ase e county ya Kisii omwaka erire na kolire chipara chibwate chikilomita 200 lakini bono iga ngokorande chikilomita chire 480 Usiengima asechi ward 45 Masige Neye moya abonta ete kolonchi bara chigendere Dero na inginya cheki na achara basi Bogetaurio Igoro moisonde mboge tutuarenge Maambia nkole Bomachoge na nyalibali Maambia ndema ekuenda bomachoge na bonchali kago kwana ase ensemo ya Nyabisia kero aikerana umuyega oyubo gochengera okwarukiwa kwabana chimia isano korwase chiwodi ibere Masige East na Masige West Arati nigo atebabuna chipara wika bono iga gesaswa abisiniga gachire chipara chimia ibere na bono nigo obwaga chibonde bogendrete abwase na inde atebanga kera umuchie nigo rachikonyora chineti isato echo chogotanga chiumbu una enchira ya mwegotanga ukuranda kuburuire bwesosera Eruse kiromochi na teba nyamachali kiromochi nkonye atule chineti sato cha chiumbu eneti elitubasa konye ira mugondo ekiara ni akire liogo ndichi kubwata chinyeni igoto basa koira neti ochikubeka mugondo eliogo lile likwendese chinyeni onyole kwali Golipoteria Abagusii Global Radio Eritariane Edwin Mokaya.